Tripura hasteni tongbo tabuk belai kutung, salbrumno bulai toklai, phalnok tansilai, nok huk chokrolai, yak tisalai. Abo hai kheno patiukha thangnai horo. 11 Maharani Teliamura constituency bai khopjak Purbo Lakshmipur ADC village o Tipra Motha song choprojaknani naikha themrang borok rok bai. Jorao Mungiakami PS ni police thangwi sogwiwi yogwi mankha Tipra Mothani adongrok. Aswk simiya a jagao tongnai koktwma thumnaini camera seprona naikha hwnwibo koktwma mankha. Police tongma bai yogwi mankha, nainai bidi lukurok tamo wngkha thangnai horo Mungiakami amchaio. Ano khobor rinai ro, onek borok tongo. Ang bibhinno jaga bortoman chwng le amtwi lengma kwrwi sir. Ngo bokhai bai sara kata marpit khaima kwrwi tong khaima kwrwi bokhai marpit khai ulu saya kha. Dono party hai o jokhon je kuno somoy dono party sao. Ingit no susto ya na. Kok kotor sanu kwrwi borok ba. Ingit susto ya na. Abo ai mano hinwi no report rikna bla ha. No report manwi phaikha na ble. No report manwi phaikha na ble. Boro escorting khaikha, chwngbo tabuk khaikha. Boro oro habjak, boro habjak hinwi chwng saimaya hai se. Boro Atani pore, ang police bo phaio oro. Commission je pore. Direct election commission. Atani age phone wngthu. Norok to ano sini tongo. Ang public able. Ang public able oro hai. Norok bayani ang to phaiba. Borok bo hamya hiya. Bejal wngkhe chwng se kosto. Borno di, rohor bai di, chwng sa oro ta bathak tongma se. Borno tongwi chwng saimaya sir. Chwng kolom kisa raida bwsakni hai se. Bai khe face to face wngkhe je kunu jaga roya. Tai oino jaga phano wngo. Chwng borno saimaya oro face to face. Aboni bagwi se somosya. Borok saimaya jamani. Chwng saimaya sir. Ei abono hino. Chwng thanao sara khobor sarao bai khe wngkha hwnkhe wngnai je kunu jaga roya sudu. Nokni guideline o koito jora scooting tong? Tabuk se scooting khai tong bro. Scooting abo kau ta sasidi, yang bo khayo, nang bo khayo, ai se. Chwng khaya sir, chwng soitan pai. Khayo, ta jang tai jaga bo khayo. Suduro tin poila bo wng khna, ba soita somoi bo khai khna. Chwng soitan no scooting pai sika. Bai ke police ba gobor chasine ble. Suduro simi ya ble bai program. Bai ke oro Kom se kom na permission agri silai bo chong hai khainai tai aro jaga o, aro elaka o tai borok khainai tong. Abo to songma blang no. Ang jail ma sanya. Tamo sik ni sanya. Ang borok kok kwrwi khe. Police rok sidi phaiya ble. Khobor jang phaio, hwnkhe bole bole bai kok saje mani dom giri sama. Chwng ba no no. Sabo sabo sabo. Buji di. Buji di. Ani na bangni mano. Sir do, tini salsani kok ya khana. Amni song tini jor tini. Manikha. Borok khlai mano, chwngno bo khlai maya. Acha, khwnani je tamo wngno abo sai maya, abo amni songno borokno mane line bi sai kwlang di. Suwal kai sai kwlang. Chwngno sorkar tongo, chwng khna bo ma khainai. Khainai. Sai 7000 permission sara khainai. 7tani pore se phaio. Sorry, permission nangya. Tobo se borok se. Permission nangya khe borok phaio, iko log log phaio. Bai lama bola tong na. Bola ke ka thong target. Bola ke bagwi rajniti khaiba. Bola ke bagwi ya. Lama koro sung ke bola ke ya. Boni dol bangkho. Jese bo dol bangkho. Are dol bangkho. Chini bo sporting o kosto ya kho chini tabuk borok kito kom. Jati gusti bangkho, jati gusti kwrwi na han kan kimano hai ba. Basa loga ha kamo ya basa tongo ba kya. Obo sule. Babu pai oro pathak lage re. Boni kaisa wngkha tongmani de. Kuno ya te kokma bo kwrwi, domki rima bo kwrwi. Aswk bai se police no khobor ri. Abo sai ma tongmo. Kiri ja rajniti khai no. Police pai khe police manwi mano. Kiri rajniti khai. Mujani khobor rima. Chwng buma bo kiri kuno kwrwi bale. Age da buma bo Ba sai sikha. Chwng na buma song nai sa. Chwng tini Lakai bazaro Tipra Mothani wngwi chwng kaisa nokhla chikonte panda khaima jaga khaiwi phailaimani pore o chwng lama o IPFT rok bai lama kasujakha, tai chwng norom khe tong naikha, tophano borok chuwak rok nwngjak, awa kawa wngkha, hwnkhe chwng last dike chwng kharma hai khe ma phaikha, hwnkhe chwng phaimani yagulo chwng chini camera man Swrang Chati bo phaikha, bo kaham khe wngwi maliya, borok je ura uri wnglaimani bisingtwi khlaiwi phai maliya, hwnkhe tei chwng phaikha yang digi janja nogo chwng phaina naimani chwng phairakya wng tongkha, ah jaga taisa borok phaiwi hom dodom rok khai phaikha. Hwnkhe chwng abono chwng kwchana muchungo chini IPFT wngthu, BJP wngthu, Tipra Motha wngthu, chwng jotono Tiprasa se. Chwng obo hai wngkha hwnkhe chwng bo jaga tonglainai, jotono takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk. Haini bagwi ang jotono no koio, jahate chwng obo hai ta wnglaithu. Chwng thwilai khe sak kiching sak thwilainai, bulai khe sak kiching sak bulainai. Haini bagwi jotono thani koio, chwng kebo kebo bulaiya khlaiwi chwng bwskang salo chwng takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk mililai tonglainani. Hwnkhe takhuk ang kaisa kok swngna muchungo, mo je gothona wngmani khe bo amchaio kwlaikha? Mo Purbo Lakhipur ADC village Mungia kami block ni under o. Oh. Akon, hambai.